When I look down, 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 I believe awesome. The Lord we serve tonight. Hallelujah. Hallelujah. He does great things, miracle things upon us. For his favoring his people in these last days. Miracle and wonders he will do tonight. Hallelujah. Hallelujah. As we stand and cross over Jordan, and we will take over this evening as we hear the word of God. Let us praise the Lord. His word will penetrate in our hearts. And he's going to do a new thing today. Hallelujah. For he is a wonderful God. Ni rau dau toso tiko, ni rogoca tiko na mataka, na yakavi nikua, kaya tiko vaqo o koya that God is love. E veisau sara ga na theme ya, wale ga qo na nomudou tukuna o kemudou na lalaga ni qo, fix your eyes on Jesus. Vaqo ko vei, wow, that's powerful. Fix your eyes on Jesus. He is the author and the finisher of your faith. Na tiki ni Vola Tabu ya, ragone, e bolei iko, e bolei au, e bolei Na, e bolei Ta. Meda raici Jisu tiko ga vakagumatua. Se vakacava na levu ni dredre iko na lako curuma, raici Jisu tiko ga, raici Jisu tiko ga. Na matamu me sa raici Jisu tiko ga vakadua. Macawa sa oti na siga, siga Moniti. Kaya o koya vei au me keirau gade i tauni, me keirau lai veivakani vei ira na homeless. Keirau lako sara. Io, keitou se volivoli tiko, keitou volivoli tiko i Extra Supermarket i Flagstaff i cake ya. I Star, o Lenora Qereqere Tabua. Noqu raici koya ga keitou lako sara, au vakamacalataki koya. Kaya sara o koya ni yakavi ni siga Moniti ya keirau na veivakani tiko kina vei ira na homeless. Kaya sara o koya, kaya sara vaqo o Lenora Qereqere Tabua, kemudrau kila tiko ira kemudrau na lai vakania? Keirau vaqo, sega, last time keitou lako mai keitou veivakani taoni, ko ga takoso, homeless, sega ni homeless. Voli ga mai Sena qo na kakana, soli tale vei iratou i Sena qo. Ira mada ga na job vinaka, soli tale vei ira na tavioka, na baigani. Ra kacivi tu mada ga ira tu na bus stand, mai, ni mai gunu juice free. Ka koya, ia tiko i taoni, kemudrau namaka ga e dua na cauravou tiko i taoni. Laveliga mada ko se qai yabaki 10. Dua yabaki 10 tiko i ke. O Tale. Raica ya, yabaki 10, dua na gone yabaki 10. Gone qo e kama kece tu na yagona. Kama nodratou vale. Mate o nona na, ko qai vaqara na loloma vakatama vakatina, sa sega ni kunei. Ko qai mai kunei i taoni. Drau vaqara na gone ya, na gone ya na vakaraitaka vei kemudrau na le 300 era tiko i taoni. Yakavi ni siga vakaMoniti ya keirau sa lako mai taoni. Keitou sa dabe, keitou vararai tiko. Yabe vinaka sara, keitou sa varau biubiu vaqo, Turaga na Yalo Tabu. E dua ga na vanua ni vakasoqoni vata kina ira na gone qo, keitou sega ni via cawiri vakalevu i taoni. Dua ga na vanua. Keitou kele vinaka sara ga i Handicraft, matai sara ga ni tamata vakaraitaki koya tu mai na gone qo, Muslim. Keirau veirai ga, keirau raica sara, qori sara ga o koya. Sa qo, prayer has been answered. Lako mai, lako mai, lako mai. Qori, raica qo na kemu kakana. Nona raica ga vaqo na plastic. Wow! Toothpaste, toothbrush. Dede sara ga, okay, toothbrush ka, e dede sara ga, okay, vakayagataka na Colgate. You are so blessed. Baleta nomu ta, nomu na, sega ni volia nomu Colgate, sega ni volia nomu toothbrush. Iko kalougata ni se bula o ta, se bula o na. Gone qo sa sega ni qai kunea na loloma vaya mai nodratou. Kaya vaqo, I have some more brothers. I can take you to where they are. Turaga na marama, keitou qai yani vanua era tiko kina. Vale vata ga era tiko kina, era valelailai kina. Era veisau tiko kina, era moce tiko kina. Marama qo ni rau qai yaco na otela na siga Moniti, sa sega ni moce rawa. Sa yavalata na yalona na Yalo ni Kalou. E vakananumi koya na vosa ni Kalou qo, ni kaya na Kalou, you are perfect the way you are. Dua na ka sa mai yali vei ira na lalai oqo. Kena mataka kaya o koya, we need to go to town. We need to buy some more stuff for these kids. Keirau lako i taoni. E biu na madrai, e tukuni vei ira, seretaka ga na ka iko via kania, kaya o ira. Sa bau dede sara ga kena qai kana sandwich tale. Iko kalougata, iko kana toa tiko i vale. So na gone era sega vakadua ni se tovolea na kakana iko kania tiko. Kena siga tarava kaya o koya, they need to wear new clothes. Au kauti koya vua na Velocity ko second hand, kaya o koya na Kalou qo, koya ni bless-taki keda, koya sega ni solia vakadua vei keda na ka second hand, koya solia ga vei koya na ka naba dua. Then why not we give it to these kids? Au kauti koya mada ga vua dua na sitoa sau lailai, kaya o koya, e sega ni noqu leqa na ilavo, noqu leqa o yau meu cakava na ka e kacivi au kina na Turaga. 50 na gone qo, ra qai yadua kecekece na sigileti mai vei Jack's. Koya e tiko nikua me kaya vei, e kauta tiko mai o koya e dua na itukutuku e biuta mai yalona na Turaga. You are so valued. You are so unique. You are so phenomenal. You are so peculiar in the eyes of God. Kevaka ragone iko via yacova na ka e vinakata vei iko na Kalou, fix. Iko kadiva oqo, Jisu, au vinakata me dua noqu spending, o Jisu na solia vei iko nomu spending. But o koya vei kaya vei iko, there is still hope in this hopeless time. E dua e se tiko iko rawa ni ravi tiko kina. E dua e se tiko iko rawa ni vakanuinui tiko kina. E dua na taro au taroga vei ira mai Qeleni. Au na gadreva tale ga meu taroga vei keda na gone da dabe tiko qo. Lave liga mada ke iko vaka iko via vuniwai. Lave mada na ligamu. Biuta tiko ga i cake na ligamu. Lave na ligamu. Lave liga mada kevaka iko via sotia. Lave tiko ga na ligamu. Lave liga mada kevaka iko via nasi. Lave na ligamu. Lave liga mada kevaka iko via pailate ni waqavuka. Lave liga mada kevaka iko via kavetani ni waqa. Lave tiko na ligamu, eso se bera tiko ni lave na ligada. Lave liga mada kevaka iko via talatala. Da rai kece tiko na itubutubu oqo, da rai. And it is our duty, mom and dad. Daru kaya vei ira, Jisu mai rawata. Ke dua na vanua me daru kauti ira kina na luveda, da cicivaki ira mai vua na Kalou. Ke dua na ka mo vakaogaogai ira kina na luveda, vakaogai koya na vosa ni Kalou. Kevaka e dua na ka mo vakavulica kina na luveda, vakavulici koya me kila na nona veiwekani vata kei na Kalou. Ni gauna ga e donu na veiwekani, e donu na veikilai, e donu na ka e malele kina, impossible become possible. Breakthrough will happen. Deliverance will happen. Mighty move of God will happen in this land. You have a task to make and I have a task to make. Kila ira na gone dabe tiko, they are so innocent. Ira ciqo ga na ka e vuka mai. Vinaka se ca, ira ciqo ga, io keda, daru sa kila na vinaka, daru sa kila na ca. Guide them. Ya na vuna kaya kina vaqo o Tevita vei Solomoni. Kila ga na Kalou i tamamu. Ni ko sa qaravi koya, vakasaqarai koya, ko na kunei koya. Ni ko sa biuti koya, ena biuti iko ko koya ka tawa moto. Sa da raica na ka e biuta na Kalou ena nodra bula na luveda. Era sa gagadre kina. Iko qai rai tiko, e sega ni yaga tiko na ka e tiko i vale. Financially, na luvequ e sega ni rawa ni pailate. Na noqu vakananuma mada ga educationally, I know my child cannot have, cannot attain that career. Io kila na cava, ni ko sa vakadaberi koya vei Karisito, o qai kaya vei koya, luvequ, o Jisu ga e rawata. Se vakacava na dredre, o Jisu ga e rawata. Se cava na ka era kaya na tamata, na luvequ sa dabe i yalona, only Jesus can take me through. Sa rauta me kaya vaqo o Paula, Christ in me, ragone, is a hope of tomorrow. Christ in you. Sa dabe tiko e lomamu o Jisu na ka e yaco. Kila ke sega, kevaka iko sa rai tiko qo, sa tagi tiko na, sa sega tiko na suka, ga ni tarai na. Kila na nomuni masu na gone lalai qo. So pure and so righteous. Ni sega tu mada ga na ka i vale, iko dabe ga. Iko kaya vaqo, Turaga, keitou sa oti tu na neitou suka. Kila na suka ya, ena cicivi iko mai na vanua iko tiko kina. Tekivu nikua ragone, qarava vinaka na Kalou. Tiki ni Vola Tabu rogo vei keda nikua, fix your eyes on Jesus. Vei kedatou na qase, it is time to fix your eyes on Jesus. Ni o vakawinika ga mai na vakamaduataki, sa sega ni malele kina o koya, koya sa raica tiko na reward. Vei keda na tama na tina. Veitalia na levu ni dredre o qai curuma, na reward me toka i matamu. Ni o sa raica na reward, o sa raica vata tiko ya that the God you serve, He will provide, He will protect, He will bless you, He will excel you, no matter what. Ke sa kaya na tamata ni sega ni rawa, au via kaya vei iko, e rawa ni cakava na Kalou. Ragone, au via kaya vei iko, you are loved by God. You are a blessing to your family. Kalougata o nomu ta, kalougata o nomu na. Ni rau raici iko tiko ena loma ni vale. Baleta iko na senikau ni loma ni vale. You bring them joy every time. Laga vei keda dua na sere, matasere ena yakavi nikua. Ragone, au sureti iko. Ke bera vakadua ni solia na nomu bula vei Jisu. Biuta na vanua iko tiko. Au sureti iko ragone, kevaka iko se bera vakadua ni solia na nomu bula vei Jisu. Qai mai liu qo. Kevaka tale ga ragone iko kila. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarauta. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Kiria masanda. Kiria mamakondo yala masi kiria mamosanda. Karababa yara masi kiria lama kaya. Yara mama sando, yara masando, yara masando. Ikakaya rababa konda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yara rama sitiri yalamo kande, yalamo kande. Jisu, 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 Jisu. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula. Io, Turaga, vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu Jisu. Vei keda taucoko na itubutubu, vanua iko tiko kina. Cavuta mai dua na vosa ena yakavi edaidai. Speak healing, speak blessing, speak breakthrough, speak deliverance in the lives of these vakalougatataki na Kalou. Me sereki ira na veivakabulai na Kalou ena yakavi nikua. Me toki vata ni siga edaidai. Hallelujah. Ena vuku ni nomuni loloma. Ni lewai au, ni liutaki au ena sala dodonu, ena vuku ni yacamuni. Vinaka vakalevu na kequ. Vinaka vakalevu na mequ. Vinaka vakalevu na noqu isulu. Vinaka vakalevu na noqu ilavo. Vinaka vakalevu Jisu. Na nomuni na maroroya noqu bula. Me yacova na gauna ni kaciva lesu kina na noqu bula. Vinaka vakalevu Jisu. Au sa soli au meu nomuni. Au musuki au meu nomuni. Meu nomuni taudua ga. Jisu na iVakabula. Emeni. Father, I declare restoration in the name of Jesus. I decree and I declare your divine deliverance in their life, in their family, in the mighty name of Jesus. We declare excel, increase in the name of Jesus. We declare your divine restoration in their lives, in their family, in the name of Jesus. Father, we stand in your words that it says that whosoever dwell in the presence of the Lord shall be under the shadow of the Almighty. Father, let them dwell in your presence. Let them move with the mighty movement of your Spirit. That they receive every anointing of healing from you, anointing of restoration, anointing of breakthrough. In the name of Jesus. We cancel every assignment of their enemies. We reverse every witchcraft activities. We demolish every stronghold in the name of Jesus. We remove, Father, every confession, every bad confession that has been sent down from generation to generation. Most High God. We inherit all of those things that you inherit. Turaga, nodra bula na lalai oqo keimami sa laiva ligamuni. Me sala vata kei ira na veivanua era tabutu kina ni vakatakilai kemuni. Na gauna ni nodra tagi ni tavoya na wai ni matadra. You are a faithful Father. Amen. And you will never leave us, you will never forsake us. Vinaka vakalevu Jisu. Na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. God bless you and keep you. May his name be gracious to you. Amen and amen. Amen.